Reit, dwi ddim yn un am space fel arfer. Dwi siŵr na fydd hynny'n eich syni chi. Na, fi chwaith. Na, o na gais? O, falch i glywed. Ond mae'r aseidiau heddiw yn addas i fygeiniad, neu allech chi jyst addasu nhw fel ydych chi'n mynd ymlaen, Lisa? Yn gwmws, mae'n reseit bach rhwydd, a mae'n iachus. Just edrychwch ar y lliwiau sydd gyda ni fan hyn i ddechrau. Maen nhw'n gweud lech chi fita'r enfus, a ni bendant yn mynd i fita sawl un o'r lliwiau yna heddi. Ond wrth gwrs, fel pob reseit i fi wneud, chi'n gallu addasu fe i ddefnyddio pethau chi'n mwynhau bwyta, a pethau sydd gyda chi, a pethau chi'n gallu fforddio. Heb wastraffu. Dyna sy'n dda, am y pethau reseit yma. Yn gwmws. Ac felly, fi'n mynd i wneud yr swp noodle spacelid yma, sy'n rhaid chi ddod i lot o space. Mae tipyn yn hwnna, mae'n gynnau weid. O, reit. Diolch am y rhybydd. Mae'n cynhesu ni ar ddiwrnodau o'r, felly mae'n beth da. Ie, fi'n gwella, mae rai fi weid, mae'r dafod mae'n dod yn well. Mae'n falle jyst ddim diarfer fe fel plant yn bita pethau fel na wedyn. Ie, ond dim os o'r chili, yr sinsir a'r garlleg sy'n gallu twymo a cynhesu dish. So mae'n wahanol fath o space. So, i ddechrau gyda i'r swp, mae yna 3 gwahanol rhan. Y noodles i ddechrau gyda, a fi wedi defnyddio noodles fan hyn sydd heb defnyddio wyau, fel bod e'n addas ar gyfer fygeiniad os ydyn nhw moyn wneud e. Ond wrth gwrs, os nag i chi, llwch chi ddefnyddio defnyddio rhai, unrhyw noodles. A wedyn mae gyda ni yr llysiau sy'n da i ni wrth gwrs, a fi'n gweithio chi defnyddiwch beth chi'n hoffi bwyta. A wedyn mae gyda ni'r stoc, a hwn yw'r rhan lle mae'r gwaith yn mynd fe. Felly fi'n berwi tua litr o ddŵr fyna. A mwyn creu yr sail yr swp yma, fi'n mynd i ychwanegu stoc llysiau i ddechrau gyda. Dwi ddim wedi gwneud hwn, fel chi'n gallu gweld, mae'n dod o'r siop. A wedyn, mewn at hwnna, fi'n mynd i ddod i sinsir. Gan bod hwn jyst yn mynd i rhoi blas i'r dŵr, does dim rhaid plicio fe na wneud dim byd arbennig, felly fi jyst yn mynd i ddod i hwnna mewn. Byddwn ni ddim yn bwyta hwnna, mae jyst er mwyn creu'r blas. Dyddi yma, Lisa, ti wedi prynu reina mewn fath o botel bach wedi dorri. Bydd hwnna hefyd yn addas i roi mewn? Odi, mae hwnna'n ffain. Ond wrth gwrs, o'r rhan vitaminau, mae rhai gweud falle bod yr un ffres yn fwy iach. A amser hyn o'r blwyddyn, gyda cymaint o bethau yn mynd o amgylch. Mae eisiau fyna ni? Mae eisiau fe. A to, garlleg, so fi jyst wedi torri'r hynna'n fras. Bach o coriander fyna, a fi'n defnyddio'r stemia hefyd, a maen nhw'n mynd i cynnig ni mas. Winwns, os ych chi yn oen defnyddio winwnsyn cyfan, llwch chi defnyddio winwnsyn fel yna. Os ych chi'n am defnyddio gwyn y shibwns, ond dim y dail gwyrdd, pidwch a taflu nhw, gall hwnna i rhoi blas ychwanegol. Wedyn, dyma le falle ddwch chi, oedd yn wedi os plant bach gyda chi ddim yn dod i'r chili mewn, ond fi'n mynd i ddod i'r chili mewn. A rhoi mewn yn gyflawn yn gyfan, neu os chi moyn fwy o flas, i dorri fe fel bod yr sydd yn gallu dod mas a bod y dŵr yn gallu mynd mewn. A wedyn rhywbeth sydd tymed bach yn fwy anghyffredin falle, ddim rhaid dod i hwn, ond miso fi wedi defnyddio fe o'r blaen. Soi ydy a mae jyst yn rhoi blas deiarol dwfn umami i'r cyfan. A ni jyst yn ei ferwi hwnna am gyfnod o, le mae llwy, o gyfnod 10 munud. Dyn ni ddim yn moyn ei orferwi fe, ni moyn popeth i fod yn ffres. A wedyn ni jyst yn ei oeri fe, tynnu'r cyfan y mas, neu os chi moyn defnyddio'r llysiau, llwch chi ddefnyddio nhw. Ond yn y pen draw, ar ôl rhyw 10 munud, ar ôl tynnu popeth mas, bydd gyda chi beth ni'n galw yr swp yma sydd yn llon daioni ac yn llon blas. Felly fi'n mynd i ddod i hwn ar ei ail dwymo dros fanna. A wedyn mlaen at y llysiau. Nawr gallwch chi i weini fe yn amrwd gyda'r llysiau i gyd fel yna a jyst arllwys y swp a'r noodles drosto fe. Ond beth sy'n eitha neis i wneud, oeddi hwnna, falle swapau'r ein gros, os mae fwy o fflam fyna. Fi wedi dod i bach o olew o lewydd mewn fan hyn, rwy'n tamed bach ychwanegol. A wedyn mae gyda ni brocoli. Fi wedi just stemo'r hynna tamed fel bod nhw ddim yn hollol galed, yn enwedig y coesyn bach. A gwared y crunch. Ie, mae crunch yn neis, ond fi ddim yn gormod o bita nhw'n amrwd, yn ysau? Odyn, a maen nhw'n lyflu mewn salad, ond fi jyst yn teimlo falle yn y swp, mae'n eisio rhywbeth bod chi'n gallu i bwyta fe a llwy yn ytrach na cillad a ffordd. Felly fi'n mynd i ffrio'r hynna. Chwbl ti Ali'n enjoyo brocoli amrwd. O, wrth y modd, ydw. Fy ffefryn. So fan hyn mae gyda ni bak choy, pak choy. Maen nhw gyd yn debyg, a weithiau fi'n teimlo ta'r un peth yw e gyda enw gwahanol. Fi'n mynd i dorri fe lan, a fi'n mynd i osod e yn pan. Pak choy. Pak choy fi'n alw fe. Mae'n fel fath o lettuce, fel lettuce ni we, ond mae'n gallu cael ei ffrio, a mae'n gret mewn swp fel hyn. A wedyn, beth arall sydd gyda ni, yr madarch. Os ni ddim yn mynd i fwyta cig mis yma, mae madarch neu pethau sydd tymed bach yn fwy blasus o ran dyfnder blas yn dda i ddod i mewn, gan bod nhw yn rhoi
wel, rhoi'r blas, efe. Mwy dearol. Odi, yn Ac yn fwy swmpus hefyd yn dyn, mae'n fwy o... Odi, so mae dyn ni yr oyster mushrooms fan hyn, so chi'n gallu gweld siap rhain, mae hyn yn hynod o brydferth, dwi'n dwlu arnyn nhw. A lot o ddeioni yn y madarch anghyffredin yma. Fi'n clywed hwnna'n dechrau ffrio nawr, fi'n gweithio ddeithau'n go gloi. A wedyn, so yr oyster a rhain, yr shiitake, so ni'n mynd i dorri'r yna'n hanner a'i gosod nhw mewn. Mae'r noodles gyda fi fan hyn. Fi wedi cynhesu nhw tymau bach mewn bach o ddŵr, ond beth rwy'n ni'n gwneud, gan bod hwn nawr wedi dod i ferwi, jyst er mwyn cynhesu nhw tymau bach mwy, na fydd y ffordd arall rownd, gyda'r noodles mewn gyda'r stoc fel yna. A wedyn jyst mater o ddod o fe at ei gilydd. Os ydych chi'n hoffi lot o sinsir a lot o arlleg, gallwch chi ychwanegu mwy mewn fan hyn nawr, ond ni ddod â'r cyfan at ei gilydd. O, fel ti'n gweud, llwch chi addasu hwn i fel beth bynnag, sydd ydych chi getre yn barod, falle. Gwmwys. Dros Os fyna... ydych chi cig, ddim eisiau cig, beth bynnag. I ni addasu nawr, tra bod ti wrthi fyna, Lisa. Dwi'n syniad da? Bach o soi a bach o olew sesame, a wedyn fi'n mynd i ddod â'r cyfan hyn at ei gilydd trwy dod i nhw mewn yn y bowlen. Troi nhw drosodd yna, mae'n hynod o bert. A llond fel wedys i, llond y ddeioni, yr madarch yn mynd fyna, a wedyn... Neis, Lisa. O, neis iawn, Lisa. Cysurus, nwod? Y noodles. Mae yna gic yn nhw, A wedyn, yr llaws hyfryd yna dros y cyfan. Dwi'n llusol amser un o'r flwyddyn, mas yn gweud, Lisa. Hyfryd. Wedyn bach o ddail, y shibwn dros y top. O, a'n edrych yn bert hefyd, yn dy fe, ti'n mwyn? Odi, Wrth gwrs bod e. Neis iawn. Hyfryd, Lisa. Diolch, Lisa. Mae'n beth o'n mwyn ystod yr egwyl. Fel wedyn ni gynnen ar te, digon i drafod gyda'r clwb Clecs heddi gan bod i ddydd Gwener, wrth gwrs. A ni eisiau clywed beth ydych chi weid hefyd. Ac un o'r pynciau trafod ar te fydd y prynu llath. Mae lot o chi siŵr wedi clywed hyn yn y wasg yr wythnos hon. Bo na un ar chfarchnad yn mynd i gael gwared yr used by date. Neu best before, dyn ni weid. Best before date ar y llath, fel bod pobl nawr yn defnyddio'i trwyn. Lisa, llai ddychmygu, sy'n ni'n gwybod beth yw'r dateb di. Oeddi hwn yn ei synwyr i ti yn lle gwastraffu? Odi, hollol synwyr. Oedd mam gi wastad yn defnyddio'r llath neu wneud i ffocws. Oedd hi'n dod i bach o bicab mewn a cario ymlaen. Felly wastad trwyn i ti'n hytrach y dyddiad? Trwyn. Ie, a beth yw'r chi? Surprise, surprise, na, dwi'n di angytuno efo chi. Ond diolch lot beth dwi'n feddwl, beth ych chi feddwl, cysylltwch efo'ch barn chi, ffoniwch ni ar dim 1 554 880 880 dim 1 554 880 880 neu e-bostych ni prynhawn@tinoplis.com. Ie, cysylltwch, da ni licen i glywed. Reit, dyna'r cyfan am y tro nawr te, ond dewch nôl gyda'ch dyddiadur wedi'r egwyl i wybod beth gallwn ni fwynhau ar y meysydd chwaraeon eleni, a hynny yng nghwmni'r gyflwynwraig Gabriela Jukes. Ie, a chofiwch am y gadar na, dych chi angen ein ar gyfer sesiwn ffitrwydd pnawn yma. Dewch nôl at ni mewn cwbl o funudau.